Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы афизика-математикатә факультет ашьақәгылареи аҿиареи рус аҟны Серапион Кьышьмариа илагала рацәоуп. Иара 1958 шықәса инаркны арҵаҩратә ус инапы алакын, азеиԥши ҷыдалатәи афизика хырхарҭақәа рыла. 55 шықәса раахыс иара, 56 шықәса раахыс иԥшәма Еҭери Мирон-иԥҳа ҳколлектив иалахәын. Истудентцәан, аспирантура еицалгеит Ленинград. Герцен ихьӡ зху апедагогикатә институт аҟны. Уагьы ирыхьчеит акандидаттә диссертациа. Нас аусура иалагеит ҳауниверситет аҟны. Афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, аҵарауаҩ 60 шықәса инареиҳаны ауниверситет аҿы аус иухьан, иара аҭҵааратә ус даҿын. Серапион Кьышьмариа раԥхьатәи аԥсуа физикцәа дыруаӡәкуп, ари ахырхарҭаҿы ақәҿиарақәагьы ааирԥшхьан. Аҵарауаҩ 60 инареиҳаны аусумҭақәа икьыԥхьхьан Аԥсни Урыстәылеи, урҭ рхыԥхьаӡараҿы афизика иазку ажәарқәа. Сара Сергеи иԥсҭазаара ҩбаны исшоит. Ҵарауаҩык иаҳасабала, уаҩык иаҳасабала. Ихеибарҭәаан, иахьа уажәраанӡа иааигоит. Асоциалтә патриотизм илан. Ара усҟан еимакны аус еицаауан ауниверситет аԥсуа сектор анааҭ. Абри афизика, математика зегьы аԥсуа сектор нкылатәан, егьырҭ ус ирыман азыҳәан. Аха, хымԥада, терминла ҳаиқәшәамызт, зегьы ижәдыруоуп. Абарҭ зегьы дыҩуахьан, аҵәымҟа инаркны ами, еиҭеигон, апробка инаркны еиҭеигон. Иахьа абри афизикатә терминологиа иҳамоу еицылазҵаз Еҭери Мирон-иԥҳаи иареи роуп. Серапион Роман-иԥа Кьышьмариа диит мшаԥы 17 1933 шықәса рзы Река ақыҭан. Ижәлантәқәеи иқыҭеи ҷыдала пату рықәиҵон ҳәа азгәеиҭеит хаҭала дыздыруаз Алықьса Касланӡиа. Ибзианы иаадыруеит. Даара идуӡӡаны аахашҳауаз иара иҟамзар иаԥхьаны. Аԥсуаа баша ирҳәом, аиашьа еиҵкьыс аҩыза данеиӷьу рацәоуп ҳәа. Даара апатриотизм злаз уаҩԥсын абри ауаҩ. Аԥсуара дшахӡыӡаауаз, абри ауаҩ Река дшахӡыӡаауаз, Бесик абратә абри Кьышьмариа дшахӡыӡаауаз, ус аӡәы ижәла аҟынгьы, қыҭак аҟынгьы аӡәы иҟаиҵар сымбацызт. Агәалашәаратә еиԥылараҿы Серапион Кьышьмариа ихьӡ зху астипендиа афизика-математикатә факультет аҿы иаԥҵазарц ажәалагала ҟаҵан. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.